Ach, bhí an mia ag obair go dtí. An cuimhin leat. Lá ceobair atá ann. Bhí sé ollamh chun bóthir. Bhí trua agam dó. Hanna féin. Chuaigh an mhaidin thart. Chúmar i mbun oibre. Cuma an bháis. Faoin am seo. Bhí an tlúas amóra ar na muca beaga. Gan bhíl. Gan stró, gan dua. I bhfadúing chnicimir. I gceann cúpla nóiméad. Ní raibh imní ar bith uirthi. Nuair a tháinomar ar ais. Rinne sé a dhíthal. Sa ghluaisteáin a chúmar